Salam salimna bihaqi Ahmad minallah aminallah. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Al-Quran itu suci ke tidak? Suci yang mulia itu. Jadi kalau risalah bab suci, itulah dia. Al-Quran itu. Sudah tahu kau apa yang kau tuntut nih? Ya, jelas, semakin terang. Sudah paham apa yang kau ambil nih? Paham yang mulia itu. Sudah mengerti kau, sudah tahu kau apa yang ku titah-tahtakan, yang ku letakkan di dada kau itu, yang ku bagi kau tauliah, yang ku bagi kau amanah untuk kau sampaikan. Apa yang mesti disampaikan, apa yang mesti diamanahkan, apa yang mesti ditunjuk ajar, apa yang diajarkan Nabi, apa? Kesucian juga adanya yang mulia. Kesucian juga. Kesucian itulah dia. Al-Quran, rahasia. Apa yang dibawa Nabi? Bab kesucian, Al-Quran yang dibawa. Diterima Nabi? Apa yang disampaikan Nabi? Apa yang diamanahkan Nabi itu apa? Marifatkah? Tidak yang mulia. Tarekat Tidak. Ahmad bin Allah Muhammad amin Allah akhir. Kesucian diamanahkan, hukum ditegakkan, Al-Quran disampaikan, diri suci menyampaikan kepada yang mau suci, diri sentiasa suci menyaksikan diri yang sentiasa mensucikan. Tiada lain selain kalam Allah, kalam raibullah, diri syirullah. Sudah paham kau siapa yang menyampaikan risalah suci, siapa yang membawa kalam suci? Sudah mengerti kau di mana zahirnya kalam suci? Sudah tahu kau siapa yang menzahirkan kalam suci, mengajarkan bab suci, mengajarkan bab ilmu kesucian, menyampaikan risalah suci. Mengerti kau? Kalau ku buka, kalau ku bawakan ilmu rahasia Al-Quran, maka semua mengatakan ianya boleh membukakan. Bahan acuan daripada Al-Quran itu sendiri bernama kalam suci. Kalam suci itu diri sedia suci. Diri sedia suci itulah bentuk rupa cahaya Nur Muhammad. Nur Muhammad itu tak berbunyi, Nur Muhammad itu tidak bertulis, Nur Muhammad itu tidak berjirim, Nur Muhammad itu tidak berjisim. Karena keesaan Nur Allah, sebagaimana Nur Allah tiada jirimnya, tiada pula jisimnya, maka yang esa kepadanya laisa kamislihi syai'un, jua kedudukan. Nyatanya Nur Muhammad di diri syirullah. Diri syirullah pemanggil atas nama asma diri rahasia, tempat berbunyi, tempat berhuruf, tempat bertulisan daripada kalam suci raibullah. Kedudukan raibullah diri rahasia, diri maha suci, tiada berkedudukan raib yang kedudukan raibullah itu diri rahasia. Wujud diri rahasia Muhammad penamanya, siddiq, amanah, tablik, fatonah sifatnya. Ruh Kudus itu pembawa, Roh Kudus itu penyata di diri rahasia Muhammad. Maka aku suci, aku nyata, aku kalam,
nyata pada Nabi Muhammad. Aku dahulu baru engkau. Aku nyata, kau berbentuk. Aku berjisim, kau terpanggil. Aku nyata pada pemanggil Muhammad. Rabbul Alamin disebutnya. Tiada nyata aku pada dirimu yang jahir. Nyata aku diri rahasia. Suci pemanggilnya. Suci tiada huruf. Suci tiada jisim. Suci tiada sebutan. Kalam Ahmad minallah. Muhammad aminallah. Assalamualaikum ya ayahanda Tuan Guru yang mulia Ahmad binallah Muhammad aminullah akhirat. Sesi ini saya ingin mengajukan bab yang rendah yang mulia, tapi bagi saya ini cukup kesulitan dan saya merasa ini amat tinggi babnya, tentang bab kesucian diri. Di saat diri ini istiqomah menjalankan makan bersih, apakah yang terbuka pada diri zahir ini yang mulia? Tidak ada. Belum terbuka apa-apa itu. Kalau yang tertutup yang mulia? Tidak ada juga yang tertutup. Tidak ada yang terbuka, tidak ada yang tertutup. Kalau terbuka itu tidak ada yang membukanya. Tertutup itu tidak ada yang menutupnya. Jadi di dalam menjalankan makan bersih ini baru tahap pembelajaran makan bersih aja yang mulia? Ya, namanya bab mau bersih. Di bab mau bersih itu ada lagi di bawahnya. Bab makan. Baik yang mulia. Berarti bab makan, bab mau bersih, bab suci. Bab bersih. Di sini bab bersih. Oh, bab bersih. Berarti ada 3 tingkatan bab di bab makan ini yang mulia. 9. Oh, Masya Allah. 9. Jadi yang awal ini bab makan mulia. Saya mau masuk dari mau makan. Baik, yang mulia, bab mau makan. Saya mau berawal dari bab mau makan. Diri ini sekarang menjalani bab mau makan bersih. Belum. Terus Mau makan. Belum mau makan bersih. Mau makan. Mau makan. Oh, karena lagi menjalani makan. Sesudah bab mau makan baru bab mau makan bersih. Bab mau makan bersih. Berarti sekarang ini belum masuk apa-apa, baru mau belajar bab mau makan. Iya. Belum makan yang bersih, belum. Bab mau Baik, makan. Belum makan ya, belum makan. Baru mau makan. Baik yang mulia. Tapi bila diri ini istiqomah, makan itu berpikir dulu kalau mau makan. Diperhatikan dulu kalau mau makan. Kan belum makan tuh. iya yang mulia. Jadi bila mana diri ini berpikir mau makan bersih, langsung makannya. Belum. Bab mau Belum, makan. Bab mau makan. Bab mau makan artinya Belajar mau makan. ya baik mulia, baik yang mulia. Bukan belajar makan. Iya baik yang mulia. Belajar bab mau makan. Ya. Di sini belajar bab mau makan ini saya telah memulainya dengan memperhatikan apa-apa yang saya makan. Itu belum makan. Dari segi Itu belum makan. Ya. Itu belum makan gitu. belum makan. Artinya saya belum dapat bersih. Setelah saya makan. Oh, bukan. Jangan ke situ dulu. Bukan. Makan. Oh. Makan. Jangan cerita bersih. Jangan pergi ke situ. Jangan cerita bersih dulu. Bersih itu ada lagi babnya. Baik yang mulia. Bab mau makan. Bab mau makan. Maksudnya di sini kan bab mau makan ini memperhatikan apa-apa yang akan dimakan yang mulia. Ya, itu belum makan itu. Ya. Masih memperhatikan. Masih mau memikirkan. Masih mau memilih makan. Belum makan itu. Iya. Nah di saat saya memilih makanan ini, terus saya makan, apa yang saya dapat mulia? Yang mulia? Nggak ada apa-apa. Kan baru mau Reaksi belajar. Pak. Baru mau belajar, belum dapat apa-apa itu.
Mengerti yang Kan mulia? baru diperhatikan kan? Baru dipikirkan kan? Baru mau dipilih-pilih, belum makan itu. Belum dapat makan. Dan setelah saya pilih-pilih, lantas saya mau makan yang mulia, yang saya bersih. Belum itu. Kamu harus tahu dulu, harus selesai dulu itu. Bab memilih makan itu harus selesai dulu. Belum boleh kau makan itu. Kan baru dipilih. Iya yang mulia. Enggak boleh langsung dimakan. Artinya makanan yang bersih yang saya pilih yang mulia. Setelah saya pilih dan makanan itu bersih, saya makan. Ya, enggak boleh. Belum boleh dimakan itu. Salah itu. Oh ya, maksudnya di sini kan? Enggak boleh. Masa kau jumpa makan langsung kau makan? Ya, maksudnya yang setelah dimasak yang mulia. Nah, bersih. Kan ada lagi. Iya yang mulia. Nah, setelah makanan ini dimasak dan saya meyakininya itu sudah bersih, belum boleh yang mulia. Kau tunggu dingin dulu lah, masa panas-panas kau makan? Bodoh kali kau. Oh iya, nanti melepuh lidah yang mulia. Oke. Baik yang mulia. Nah, setelah makanan ini sudah bersih, belum boleh dimakan itu. Walaupun sudah dingin. Tapi sudah dingin yang mulia. Belum. Tapi sudah dingin. Belum boleh dimakan. Masa dalam panci mau kau makan? Oh ya yang mulia, baik. Setelah terhidang di meja makan, makanan yang bersih dan baik ini. Belum boleh juga lagi kau makan. Belum boleh juga yang mulia, sudah terhidang di meja makan. Belum lah, kau harus belajar juga cara makan. Nanti pakai mulut pula kau makan. Macam babi. Oh ya yang mulia. Baik. Setelah terhidang di meja makan, lalu terhidang semua piring dan peralatan makan, dan saya memasukkannya pada... enggak boleh, belum. Belajar dulu makan. Belajar dulu bagaimana mau makan. Kau tengoklah kucing itu. Diletakkan di depan dia, langsung mulutnya masuk kan? Iya yang mulia. Kalau kau enggak belajar makan, nanti begitu juga kau. Oh ya. Tentu tidak yang mulia. Harus belajar makan, iya. Coba kau tengok waktu kecil kau itu. Waktu kecil kau diajarkan makan enggak? Iya yang mulia. Itu. Nah, setelah terhidang, belum boleh makan. Sudah terhidang, sudah saya belajar cara makan yang mulia. Belum boleh. Saya sudah belajar makan yang mulia. Oh iya, harus tamat. Dan makanan itu bersih. Belum boleh kau makan itu. Makanan ini sudah terhidang di meja makan, berikut peralatan makan. Hidung kau masukkan ke telinga kau. Oh iya. Oh iya. Ya, baik yang mulia. Ada orang makan lewat telinga, ada orang makan lewat hidung. Iya. Kau tengoklah di rumah sakit. Kau pernah pergi ke rumah sakit enggak? Pernah yang mulia. Dari mana dimasukkan makanan? Ada yang dari hidung, ada yang dari perut, macam-macam yang mulia. Nah, setelah terhidang makanan itu yang mulia, berikut peralatan makan. Belum boleh makan, belum boleh makan. Belum yang mulia ya. Iya, belum lah. Kau belum tahu efeknya makanan itu, belum garansi, belum ada jaminan. Nanti racun pula di situ. Ini kan makanan yang bersih yang mulia. Belum tentu. Kau tengok kan sudah diperhatikan. Kau tengok air putih kau minum kan? Aku enggak. Kau tengok nasi kan kau tengok nasi kan kau makan. Aku enggak begitu. Oh iya yang mulia. Kalau nasinya dikasih pupuk teh ayam, mau kau makannya? Oh iya, tidak yang mulia. Belum boleh kau makan itu. Saya berpikir bahwasanya makanan yang dimasak ini harus dipastikan dari awalnya mulai terciptanya belum boleh juga kau makan itu, belum boleh kau makan. Kan mulai dari pembibitan sampai panen. Belum boleh kau makan itu. Belum boleh yang mulia. Ya belum boleh lah, harus diuji dulu. Tapi diri ini sendiri yang belum boleh. Mana matilah kau kalau kau yang uji. Bodoh kali kau kalau ada racunnya. Tapi yang memasak diri ini sendiri yang mulia. Belum tentu. Oh iya. Belum boleh. Kau harus kasih orang makan dulu. Oh baik yang mulia. Baik. Kau kasih makan kucing, kucingnya mati enggak? Kau kasih makan ikan, ikannya mati enggak? Makan yang mau kau makan itu. Oh baik yang mulia. Baik. Artinya ini dibersihkan dulu yang mulia. Ya baik. Belum boleh juga kau makan. Ya, tapi setelah dibersihkan boleh yang mulia. Belum boleh juga, harus dimasak dulu. Masa mentah-mentah kau makan? Iya, dimasak. Yang bersih ini belum boleh juga kau makan. Belum boleh kau makan. Belum boleh juga yang mulia. Belum boleh lah, harus tunggu dingin dulu lah.
Ya, Masa ini kan panas-panas sudah kau dingin yang mulia. Ini kan Belum sudah boleh terhidang juga. dimakan. Belum boleh juga kau makan. Belum boleh juga yang mulia. Kapan saya boleh makan yang mulia? Ya harus bayar zakat dulu. Ya, itu tadi maksud saya yang mulia membersihkan Belum itu. boleh juga lagi, Atau belum boleh juga. 403. Belum boleh juga. Ya, saya paham yang mulia. Baik yang mulia, baik. Terima kasih yang mulia Tuan Guruku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Kalau berjalan kau pernah belajar. Kalau makan kau pernah belajar. Kalau kau tidur kau pernah belajar. Hidup kau tidak pernah belajar. Kau tidak pernah belajar hidup. Makan pun kau ikut-ikutan. Ayah kau makan nasi, kau makan nasi. Ayah kau makan daging, kau makan daging. Ayah kau makan ikan, kau makan ikan. Ayah kau hidup, kau ikut-ikutan hidup. Kau tidak pernah belajar hidup. Siapa ngajar kau hidup? Inilah dia. Siapa yang mengajarkan kau hidup? Mana? Coba tunjukkan dulu. Sebelum Coba ini ceritakan memang dulu. Siapa yang mengajarkan kau hidup? Coba. baik. Ini baru Membaca, kita. mengira, hitung-hitungan, bahasa, ada kau belajar. Minum, ada kau belajar. Bawa kereta, basikal, motor, ada kau belajar. Hidup kau tidak pernah belajar. Belum ada yang mengajarkan kau bagaimana hidup. Belum pernah. Selama ini kau ikut-ikutan hidup. Itu makanya hidup kau bercelana. Kalamullah, sebagaimana yang kau dengar, bagaimana engkau ketahui dahulu, perkataan Tuhan, firman Tuhan, bunyi Tuhan, sabda Tuhan, begitu kan? Kalam Tuhan, ketahuilah, laisa kamislihi syai'un. Pahami dulu apa itu laisa kamislihi syai'un. Paham? Masih adakah laisa itu berkalam? Menafsirkan kalamullah itu tak boleh ditafsirkan. Memaknakan kalamullah itu tidak boleh dimaknakan. Kalamullah tidak boleh ditafsirkan. Tidak ada tafsirnya. Al-Quran bukan kitab. Tulisan. Muhammad menyampaikan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menyampaikan kepada sahabat. Itulah yang jadi kitab. Al-Quran itu yang sudah diwahyukan. Oh, bukan. Al-Quran itu yang belum diwahyukan. Kitab Al-Quran itu yang sudah diwahyukan. Sifatnya yang rahasia. Jangan kau katakan Al-Quran itu bisa dikatakan rahasia. Bahasanya tidak begitu. Al-Quran ini atau kalamullah ini yang merujuk kepada laisa kamislihi syai'un. Apakah memang ada kaidah untuk bisa menafsirkan yang maha mulia dulu Tuanku? Yang kuajarkan sama kau ini apa? Kesucian yang maha mulia dulu Tuanku. Paham dari pati. Subhanallah. Alhamdulillah. Baik. Risalah bab kesucian. Al-Quran itu suci tak? Suci yang maha mulia. Risalah suci? Risalah apa? Risalah yang menjurus kepada Al-Quran itu. Paham? Paham yang mulia. Jadi Sebab apa yang itu, kau belajar selama ini? inilah dia dalam pertanyaan itu tadi. Al-Quran, memahami benar-benar sebenar-benar Al-Quran. Yang bukan dalam kedudukan dibunyi-bunyikan, yang bukan dalam kedudukan yang dilagu-lagukan. Tapi Itulah. apabila kau namakan risalah Al-Quran, kontroversi. Banyak yang pandai, banyak yang paham. Nah, begitulah aku menyembunyikan risalah Al-Quran ini. Kalau kau direct cakap ilmu Al-Quran, banyak yang cakap macam itu kan? Iya yang mulia. Itulah dia di umum itu. Begitulah aku menyembunyikan. Begitulah aku menamakan risalah rahasia bab suci. Al-Quran itu suci ke tidak? Suci yang mulia itu. Jadi kalau risalah bab suci, Itulah dia. Al-Quran itu. sudah tahu kau apa yang kau tuntut nih? Ya, jelas, semakin terang. Sudah pak apa yang kau ambil nih?
Faham yang mulia Tuan. Sudah mengerti kau, sudah tahu kau apa yang ku titah-tahtakan, yang ku letakkan di dada kau tu, yang ku bagi kau tauliah, yang ku bagi kau amanah untuk kau sampaikan. Apa yang mesti disampaikan, apa yang mesti diamanahkan, apa yang mesti ditunjuk ajar, apa yang diajarkan Nabi. Apa? Kesucian juga adanya yang mulia. Kesucian juga. Kesucian itulah dia. Al-Quran, rahasia. Apa yang dibawa Nabi? Bab kesucian, Al-Quran yang dibawa. Apa yang diterima Nabi? Apa yang disampaikan Nabi? Apa yang diamanahkan Nabi itu apa? Marifatkah? Tidak yang mulia. Tarikatkah? Tidak. Ahmad bin Allah, Muhammad, amin Allah akhirat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Kesucian diamanahkan, hukum ditegakkan, Al-Quran disampaikan, diri suci menyampaikan kepada yang mau suci, diri sentiasa suci menyaksikan diri yang sentiasa mensucikan. Tiada lain selain kalam Allah, kalam raibullah, diri syirullah. Sudah paham kau? Sudah mengerti kau siapa yang menyampaikan risalah suci? Sudah tahu kau siapa yang membawa kalam suci? Sudah mengerti kau di mana zahirnya kalam suci? Sudah tahu kau siapa yang menzahir kalam suci? Mengajarkan bab suci, mengajarkan bab ilmu kesucian, menyampaikan risalah suci. Mengerti kau? Sangat mengerti yang mulia Tuanku. Kalau ku buka, kalau ku bawakan ilmu rahasia Al-Quran, maka semua mengatakan ianya boleh membukakan bahan acuan daripada Al-Quran itu sendiri bernama kalam suci. Kalam suci itu diri sedia suci. Diri sedia suci itulah bentuk rupa cahaya Nur Muhammad. Nur Muhammad itu tak berbunyi. Nur Muhammad itu tidak bertulis. Nur Muhammad itu tidak berjirim. Nur Muhammad itu tidak berjisim. Karena keesaan Nur Allah, sebagaimana Nur Allah tiada jirimnya, tiada pula jisimnya, maka yang esa kepadanya laisa kamislihi syai'un, jua kedudukannya. Nyatanya Nur Muhammad di diri syirullah. Diri syirullah pemanggil atas nama asma diri rahasia. Tempat berbunyi, tempat berhuruf, tempat bertulisan daripada kalam suci raibullah. Kedudukan raibullah, diri rahasia. Diri maha suci tiada berkedudukan raib. Yang kedudukan raibullah itu diri rahasia. Wujud diri rahasia Muhammad penamanya. Siddiq, amanah, tablik, fatonah sifatnya. Ruh Kudus itu pembawa. Roh Kudus itu penyata di diri rahasia Muhammad. Maka aku suci, aku nyata, aku kalam nyata pada Nabi Muhammad. Aku dahulu baru engkau. Aku nyata, kau berbentuk. Aku berjisim, kau terpanggil. Aku nyata pada pemanggil Muhammad. Rabbul Alamin disebutnya. Tiada nyata aku pada dirimu yang jahir. Nyata aku diri rahasia. Suci pemanggilnya. Suci tiada huruf. Suci tiada jisim. Suci tiada sebutan. Kalam Allah. Ahmad bin Allah. Muhammad. Amin Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Mauludun Nabi, Mauludun Rasul, Zahir Muhammad,
nyata Muhammad. Hidup Muhammad, kenyataan aku. Itulah disebut Muhammadur Rabbul Alamin. Begitu sih. Ketika kezahiran kau itu kebinasaan, ketika kelahiran kau itu kematian, ketika kelahiran kau ketiadaan, ketika kau lahir itu kebodohan. Tiada apa maksudnya, tiada apa yang kau bawa. Tiadalah hidup pada diri kau itu. Tiada apa bersama engkau. Tiada apa yang kau bawa itu. Itulah ketiadaan diri kau itu. Ketika itulah zahir diri rahasia, membawa diri kau untuk zahir. Apabila diri rahasia itu tiada bersama, maka kau pun tiada. Inilah rahasia Maulidun Nabi. Disebut-sebut Maulidun Nabi itu kezahiran Muhammad. Di mana kezahiran Muhammad itu? Lahirnya, nyatanya Nabi Muhammad Abdillah itu. Jadi bukan saja buat reka-reka buat Muhammad itu Ibn Abdillah. Bukan. Berapa banyak yang mengatakan Nabi Muhammad itu wafat. Berapa ramai berpaham Nabi Muhammad itu binasa, kematian, masuk ke dalam tanah. Banyak kan, ramai kan yang macam itu. Kenapa disebut Muhammad Rasulullah? Ketika itu tiada lagi disebut Muhammad Abdillah, tidak lagi disebut Nabi Muhammad. Bagaimana jadinya, bagaimana nyatanya diri kau itu dalam hukuman. Kau lahir, kau ada, kau terbentuk, kau dizahirkan dalam hukuman. Kau terhukum. Bagaimana melepaskan kau dari hukuman itu? Bagaimana kau nak menolong diri kau itu? Bagaimana kau nak membersihkan diri kau itu? Apa yang mesti kau buat? Ketika mati anak cucu Adam, tiada satu pun yang boleh menolong. Ketika binasa anak cucu Adam, tiada satu pun yang dapat menahannya, memperbaiki. Bolehkah anak kau sendiri masuk balai polis? Bolehkah kau tolong anak kau? Ketika anak kau terhukum, ketika anak kau dihukum, apa yang boleh kau buat? Bolehkah kau tolong anak kau yang polis tangkap, pergi masuk court? Apa yang kau buat? Di dunia saja kau tak boleh buat pertolongan. Di dunia saja kau tak boleh buat apa-apa. Bagaimana di akhirat? Cubalah, anak kau kena tangkap polis. Boleh kau ambil kan daripada tangan polis? Jangan tangkap, jangan ambil, jangan hukum anak aku. Bolehkah kau lepaskan? Tidak, yang mulia. Bagaimana lagi yang sudah mati? Bagaimana lagi yang sudah binasa? Bolehkah kau buat pertolongan? Bolehkah? Di dunia saja kau tak boleh buat apa-apa. Tidak ada satu pun yang boleh membuat pertolongan. Apabila sudah dalam hukum, sudah dijatuhi hukum, dan sudah terhukum, hukum dunia saja kau tak boleh buat apa-apa. Bagaimana diri Maha Suci yang membuat hukum? Hukum manusia saja kau tak boleh lawan. Kau tak boleh buat bantuan. Kau tak boleh buat pertolongan. Siapa yang boleh membuat pertolongan, yang membuat ampunan, mesti lebih tinggi daripada hukum. Barulah ianya tiada terhukum. Paham kau? Ketika kau dalam hukuman, ketika kau dijatuhi hukuman, ketika hukum itu ada kepada kau dan sudah ditetapkan akan dilaksanakan kepada kau, lalu agung turun bertitah, boleh tak dilepaskan hukuman itu? Bagaimana kau dikenal agung? Bagaimana kau diketahui agung? Hanya pertolongan agung, hanya kasih, hanya keredaan agung yang diharapkan, karena agung melampaui ketinggian hukum. Adakah agung boleh melihat kau? Adakah agung suka dengan kau? Merayu pun kau sampai ke ujung langit, agung tak pernah melihat kau. Agung tak kenal kau. Agung tak kira kau. Agung tak ada apa-apa kepada kau. Maka binasalah kau. Kau kenal dengan raja, kau tak ada susah. Kau kenal raja, kau tak ada miskin. Kau kenal raja, kau tak pernah kekurangan.
bahkan kau tak pernah sakit. Semua ada, apapun yang kau mau, semua tersedia. Bagaimana pula agung murka, bagaimana pula agung yang menjatuhkan hukum, bagaimana pula raja yang menghukum. Siapa yang boleh bagi pertolongan, siapa yang boleh bagi keampunan, siapa yang boleh menolong. Ingat, ketika balai polis menghukum kau, ketika hukum di bawah, masih ada hukum di atasnya lagi. Kau masih boleh merayu, membuat pengampunan. Itu pun kalau raja kenal sama kau. Bagaimana pula raja yang menghukum kau? Bolehkah polis buat pertolongan? Bagaimana pula kau tidak taat kepada kalam Allah? Bagaimana pula kau langgar kalam Allah? Bagaimana pula kau tidak laksanakan perintah kalam Allah? Dan apa hukum yang patut kepada kau? Barang siapa yang tidak menjalankan perintah At-Taubah 103, hukum apa yang layak kepada kau? Siapa yang boleh menolong kau esok yang kau tidak melaksanakan At-Taubah 103? Dan siapa yang boleh buat pengampunan kepada kau apabila kau tidak taat At-Taubah 103? Dan siapa yang bagi syafaat kepada kau yang diri Maha Suci sudah menjatuhkan hukum kepada kau? Bolehkah ibu kau yang dilahirkan dari yang kotor? Bolehkah ibu kau yang diberanakkan daripada yang tidak menikah? Bolehkah ayah kau yang dibentuk, yang dizahirkan daripada yang kotor? Datuk nenek moyang kau hidup dengan yang kotor, makan yang kotor, tidak menikah, binatang adanya, setan nyatanya. Bolehkah tolong kau? Sudah pasti tidak akan mampu. Dan bolehkah merayu kepada aku untuk menolong kau, menghidupkan kau, membagi kau rezeki? Bolehkah? Kau nak minta tolong dengan ayah mak kau, nak minta tolong dengan datuk nenek moyang kau, kau nak minta tolong dengan wali, kau nak minta tolong dengan Nabi. Kau kenal Nabi ke? Ha? Kau berjumpa dengan Nabi ke? Ha? Nabi suka kau ke? Ha? Bila? Di mana kau jumpa Nabi? Di mana? Ha? Mana kau jumpa? Di mana kau jumpa Nabi? Kau nak minta syafaat Nabi ke? Ha? Tidak kenal diri. Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazi ittaqullah, ya ayyuhallazi ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai kaum yang beriman, wahai kaum hawarisul hawas, janganlah kau binasa, janganlah kau merubah diri kau yang sentiasa bersih, sentiasa suci kepada kebinasaan, kepada kehancuran. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sentiasalah kau bersih, sentiasalah kau suci, sehingga kau kembali amanah, kepada amanah kau kembali. Kembali kau asma yang bersih suci, kembali kau af'al yang bersih yang suci, kembali kau kepada sifat yang bersih yang suci. Bermulanya kau zat yang sedia sentiasa suci. Awal mula kehidupan kau yang dihidupkan diri yang sentiasa sedia suci. Maka daripada itu, kau yang mengaku, kau yang mergur, Ahmad minallah, Muhammad aminallah, sudah pun aku reda kepada engkau, sudah pun aku kasih kepada engkau. Titahku membawa kehidupan pada diri, pengajaranku membuka rezeki kepadamu, pesanku menjadi ubat kepada sakit, bimbinganku membawa kau kembali daripada kesusahan. Ku sampaikan kepadamu, wahai Ahmad minallah, bawalah, bersamalah, besertalah kau kepada seluruh junjungan, kepada seluruh keluarga, seluruh ahli Nur Mutiara Mutmainnah, Nur Mutiara Ma'rifatullah. Satu dalam bahtera, satu dalam istana. Melaju terus, wahai bahtera Nur Mutiara Mutmainnah, Nur Mutiara Ma'rifatullah. Tiadalah kau dalam kebinasaan,
Selamat kau di destinasi. Inna lillahi ilahi raji'un. Ahmad minallah, Muhammad aminallah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Aku sudah reda kepada engkau, dan aku sentiasa bersaksi yang kau dizahirkan bersih lagi suci, dan aku menyaksi yang kesucian kau sentiasa sedia suci. Kau taat, kau mengikut, kau paham. Sami'na wa ta'na. Syahadat tauhid itu pengakuan diri kepada diri rahasia. Maksudnya pengakuan itu bukan berkata aku ini manusia, kau Tuhan. Itu bukan pengakuan, itu perkataan. Syahadat tauhid itu mengakui diri kau ini disucikan, bersaksi yang kau suci ini disucikan. Itulah syahadat tauhid. Sehingga kau disukai, sehingga kau diketahui, sehingga kau diridai, sehingga kau diperakui. Maka tegaklah syahadat tauhid kau itu. Kembalikan kesucian diri kau kembali, sucikan diri kau kembali. Itu syahadat tauhid. 2 kali bersaksi, dua-duanya bersaksi, sama-sama bersaksi, sama-sama suci. Yang mana kau mau belum paham lagi? Macam mana mau ku jelaskan lagi? Masih banyak. Sebenarnya coba dengarkan. Nah, begitu habis dibilangnya udah paham. Maksud aku tuh berhenti itu. Boleh kau nih menggali lagi. Jadi kalau sudah ku sampaikan itulah, itu kan belum final itu. Macam mana aku mau menyampaikannya lagi? Kau sudah tidak menerima. Kenapa aku sampaikan tidak menerima itu? Cobalah dikasih makan, baru ku kasih nasi, udah dimakannya. Sambalnya belum ada, sayurnya belum ada. Ku kasih kau baju, terus kau pakai. Seluarnya belum. Nah, itu makanya tidak boleh kau berhadapan dengan aku, tidak boleh kau belajar dengan aku sebelum kau belajar dulu. Jadi harus kau kesana kemari, memang rusak dulu. Nah, macam manalah kau mau menerima yang ku sampaikan ini, yang kau belum boleh menerimanya. Aku ini kesusahan mencari bahasa yang kau boleh kau cepat paham. Tidak mampu kau menerimanya. Aku menjelaskan itu dalam keadaan redam-redup, dalam keadaan ketakutan aku, dalam kerisauan. Ketika aku menjelaskan sama kau, aku ini dalam kesusahan, kau tahu apa yang kususahkan itu, apa yang ku khawatirkan itu. 2, kalau tidak rusak kau binasa. Bukan tidak banyak yang lari dari dulu, lagi dari tahun 90 hancur. Pergi aku ke Melaka, pergi aku ke Kedah, pergi aku ke daerah mana, Naratiwa, hancur juga, buka lagi. Nanti kalau kutanya, aku menanya kau paham, kataku kan? Nah, bukan harus kau jawab paham, nggak perlu kau jawab paham. Kau menjawabnya dengan perbuatan. Itu harus ku tengok dulu. Ku perhatikan, aku tengok, barulah aku mau bersaksi. Kalau nggak kau tengok, nggak kau perhatikan, nggak kau lihat, mau kau bersaksi? Barang yang nggak kau tengok. Tapi apalah daya aku? Berjauhan. Dia mau juga tahu, dia mau juga paham. Akhirnya apa? Persaksian apa tuh? Nggak ku tengok kau baik, nggak ku tengok kau makan, nggak di depan aku. Sekarang gini aja lah. Barang yang nggak kau lihat, kau mau nggak jadi saksi? Mengapa pula kau paksa aku mau jadi saksi kau? Kau aja nggak mau nerima. Aku kau paksa supaya boleh. Ini macam mana nih?
Tapi kan ku sampaikan juga. Apalah yang mau ku sampaikan lagi? Mau ku bilang aku tidak mau bersaksi? Macam mana? Itulah makanya dalam satu golongan tuh, dalam satu kelompok itu mesti ada pemimpinnya, mesti ada ketuanya. Cobalah kau lihat, di hutan ada ketuanya, di langit ada ketuanya, burung ada rajanya, apa saja, batu ada rajanya, kayu ada rajanya. Alangkah naifnya ketika kau minta ridha, ketika kau minta saksi, aku tak mampu memberinya. Macam manalah kau sudah memohon? Ku cakap tidak. Aku tidak mau menjadi saksi kau gitu. Oh, jadi Nabi itu menjelaskan, aku ini naik dengan buruk, naik ke langit ke-1, naik ke langit ke-2. Dia bercerita kepada siapa? Ketika itu yang bertanya siapa? Al-Quran itu Nabi yang nafsir. Ya, yang tulis Al-Quran itu Nabi. Yang bikin tafsirnya Nabi. Nah, ini kan kalau dibuka macam ini kan gaduh jadinya nanti. Gaduh kan? Apa dituduhnya kau? Oh benar, ini orang nggak percaya Al-Quran katanya. Ya. Agama itu agama kesucian lah. Itu yang ada. Al-Quran nggak ada. Apalagi kitab Al-Quran. Sekarang aku tanya, apakah Nabi yang bawa Al-Quran? Sebelum ada Nabi, Islam belum ada. Nabi sembahyang itu macam mana? Nih, kau tengok aku sembahyang ya. Beginilah sembahyang. Nabi sebelum sembahyang macam mana? Berwuduk, cuci tangan, cuci kaki, cuci kepala. Dibuatnya juga. Dengan siapa Nabi itu berbicara? Ada Islam kalau tidak suci? Ada Al-Quran kalau tidak suci? Bis. Dari mana kau dapat Al-Quran itu kalau kau tidak suci? Siapa yang ngajarkan kau? Siapa yang ngajarkan kau kalau kau tidak suci? Boleh masuk Al-Quran itu yang berbunyi-bunyi sama kau itu dari mana? Sedangkan kau makan yang kotor. Boleh masuk Al-Quran itu kalau kau makan yang kotor. Apa itu makna wa qul ja'al haq wa jahakal batil innal batil kana zahuqa? Apa maknanya? La tatarabu zaratin biiznillah. Apa maknanya? Tidak bergerak kalau bukan izin Allah. Nipu aja kerja. Jadi kau buat maksiat itu izin Allah juga? Makan yang kotor itu izin Allah juga? Gila kau tuh. Ya, nipu orang, makan yang kotor, izin Allah juga tuh. Begitu kepahamannya. Berbuat maksiat izin Allah juga. Kan begitu paham-paham mereka tuh. Semuanya atas izin Allah. Sini ku belah kepala kau. Izin Allah ya? Mati izin Allah juga? Ya. Itu kan kepahaman sekarang. Di kajian-kajian lain kan ya. Matikanlah aku dalam keadaan husnul khatimah. Matikanlah aku dalam husnul khatimah. Masa enggak tahu kawan? Enggak pernah kau dengar begitu? Rasulullah itu, Nabi itu dikatakan dia Rasulullah karena dia mencontoh. Dijadikannya dirinya sebagai, itulah dia sebagai contoh. Kalau kau tidak mencontohkan yang baik, kau bukan berbuat baik. Baiknya kau itu, kau sudah mencontohkan yang baik. Kau dikatakan baik, kau sudah mencontohkan kepada orang lain bahwasanya kau itu baik. Bukan kau menyebarkan berkata yang baik. Perbuatan kau itu tidak sama dengan perkataan kau itu. Contoh, kau mengatakan bab kesucian, kau sendiri makan yang kotor. Itu kau tidak mencontohkan yang baik. Yang dikatakan kau mencontohkan yang baik, perbuatan kau, perkataan kau ini sinkron, sama. Begitulah hati kau itu. Ketika hati kau itu bersih, perbuatan kau bersih, pikiran kau bersih, hati kau itu, rasa kau bersih, perjalanan penglihatan pendengaran kau bersih. Ketika hati kau, apabila hati kau kotor, maka seluruhnya tidak ada lagi yang baik. Nah, bagaimana kau mendapatkan hati yang bersih itu? Bentuklah hati kau dari yang bersih. Bangunlah hati kau itu dari yang bersih, maka mendapatkan hati yang bersih. Ketika dia bersih, maka cahayalah bersemayam pada hati yang bersih itu. Mana hati kau yang bersih, yang bercahaya itu? Bukan hati daging kau yang di dalam paru-paru, yang dalam perut kau itu bukan hati.
Hati itu bentuk perbuatan, bentuk pikiran, bentuk pandangan, bentuk pendengaran, bentuk perbuatan kau itulah disebut hati. Perbuatan kau itu hati, pendengaran kau itu hati, perkataan kau itu hati, penglihatan kau itu hati, pikiran kau itu hati. Sampai di sini kau paham. Mana yang kau belum paham? Nah, maksud posisi hati itu, kau sudah makan yang bersih. Bukan hati kau itu berbentuk kayak daging begitu, bukan. Pernah tak kau dengar kalbu mukminun? Maksudnya mukmin yang bersih suci itu disuka Allah, diketahui Allah. Maksud diketahui Allah itu bersaksi diri rahasia kau itu. Bukan Tuhan melihat kau, bukan Tuhan kenal kau, bukan Tuhan suka sama kau. Syiriklah jadinya. Tuhan suka sama kau. Hah? Kalau kau bersih suci itu Tuhan sudah suka. Jangan kau katakan Tuhan ini memandang kau pula, berkata-kata sama kau pula. Ngerti nih? Sampai di sini mana kau yang belum paham? Nah, setinggi-tingginya suci, paham. Setinggi-tingginya ilmu itu berbuat. Setinggi-tinggi kenyataan ilmu itu persaksian. Senyata-nyata perbuatan kau itu aku yang nyata di situ. Senyata-nyata pandangan kau itu aku yang nyata di situ. Senyata-nyatanya maksudnya sesuci-sucinya pandangan kau itu aku. Sesuci-sucinya pendengaran kau itu aku. Ingatlah yang ku sampaikan minyak dengan wangi itu. Disebut minyak lagi kan? Karena wangi sudah nyata pada minyak. Tidak disebut lagi minyak. Tapi yang kau pakai apa? Minyak kan? Pernah tidak kau pakai wangi? Inilah yang mau ku jelaskan sama kau itu. Tapi yang kau rasakan kan wangi. Yang kau pakai? Nah, tengok ini jelas ini. Jelas ini. Masuklah di diri kau itu. Pahamlah kau di situ. Jangan ada kesyirikan. Walaupun yang kau rasakan wangi, ingatlah itu yang kau pakai itu minyak. Walaupun yang kau rasakan wangi itu, tapi yang kau pakai itu, sekarang yang jelas yang pasti yang kau pakai ini minyak atau wangi? Beserta kan dengan wangi? Masa tidak bisa kau paham begini? Tidak mengerti juga kau? Diri rahasia kau itu sudah pun ada sama kau. Sudah pun nyata pada kau. Sekarang ini kau mau atau tidak? Apa yang dikatakan kau mau itu? Jadi kalau kau bersih, kalau kau suci, itu kau mau. Kalau kau kotor, itu kau tidak mau. Jangan kau cari-cari lagi wangi. Kan sudah kau rasakan kan wangi itu kan? Beserta dengan minyaknya. Jangan kau hilangkan pula minyaknya. Kau pakai minyak, wangi, nyata. Kau sebut minyak, wangi, nyata. Cobalah kau pegang gelas itu. Kan cuma sebutannya aja gelas kan? Tapi yang kau pegang kan kaca. Yang kau lihat kan kaca. Bentuknya kan kaca. Nyatanya kaca kan? Mau kau bilang kaca itu? Tetap disebut gelas. Itu makanya jangan lagi kau katakan kau Tuhan. Bagaikan minyak dengan wangi. Bagaikan kaca dengan gelas. Kau cari-cari matahari. Kan gila kau tuh. Kalau cahaya matahari itu sampai sama kau. Kalau cahaya matahari itu sudah kau rasakan. Itu matahari sudah sama kau. Jangan kau tanya lagi kalau dapat cahaya matahari itu beserta enggak. Kan bodoh kau tuh. Ini besok matahari naik enggak? Besok matahari terbenam. Untuk apa kau ceritakan lagi? Untuk apa kau panggil lagi matahari itu? Enggak kau panggil pun besok pasti ada dia. Ngerti enggak kau? Enggak usah kau sebut wangi pun. Sudah ada di minyak itu. Kau ngerti enggak nih? Jadi kau ingat-ingat wangi. Lah untuk apa sudah ada di minyak? Ngerti enggak kau? Yang bodohnya kau itu. Kau pakai minyak. Kau bilang wangi. Kan bodoh kau itu. Mana pernah kau pakai wangi? Nipu kau tuh. Nah, jadi bagaimana cara kau menjelaskannya itu? Bagaimana cara kau memahaminya? Kau pakai minyak, rasanya, jelaskan. Yang kau pakai minyak, rasa. Nah, di mana wangi itu? Wangi itu di mana?
Di minyak atau di wangi? Oke, kita balik lagi. Masin itu ada di garam atau di masin? Di mana itu? Garam itu di mana itu masinnya? Garam itu masinnya di mana? Ya rasa itu di mana? Ya sama kau lah. Kan kau yang bilang garam itu masin. Atau garam itu yang bilang dia masin? Nah, coba. Nih, supaya kau paham nih, supaya kau mengerti. Kau sebut masin, garam itu baru dia masin? Enggak kau sebut pun. Enggak kau masinlah kau. Masin nggak garam? Tidak kau sebut pun, tidak kau cakap pun, tidak kau panggil-panggil pun. Apa lagi? Mana yang kau belum paham nih? Mana yang kau belum paham? Tidak ada antaranya. Kalau kau katakan antara masin dengan garam, itu nggak ada antara. Nggak ada jaraknya. Mana bisa kau lihat lagi masin dengan garam? Bisa kau lihat? Bisa kau pisahkan? Itulah makanya masin dengan garam, kau ambil garam, masin kau dapat. Kau ambil gula, manis kau dapat. Nah, sekarang bagaimana ndak kau pegang garam, tapi kau dapat masin? Ndak usah kau rasa gula itu, tapi kau sudah dapat manis. Bagaimana caranya? Kalau gula dihilangkan, hilanglah manisnya. Dihilangkan garamnya, hilanglah masinnya. Suka adalah garam dulu, baru ada masin. Suka ada gula, baru ada. Nah, sekarang bagaimana caranya? Tidak perlu kau jumpa gula, kau boleh dapat manis. Bagaimana caranya? Tidak perlu kau jumpa garam, tapi kau bisa dapat masin. Macam mana? Tuh. Nah, tuh. Nggak semua orang tahu itu. Gimana? Begitulah belajar. Ya. Mataharinya nggak boleh dirasa. Yang boleh dirasa itu cahaya matahari itu. Matahari mana boleh dirasa? Jadi sudah dapat kau tadi itu. Macam mana kau dapat masin tanpa kau jumpa garam? Paham kau sudah kan? Dapat kan? Cik, dia orang dah paham semua sih. Dia orang dah dapat dah. Macam mana caranya tu? Macam mana juga? Macam mana kaedahnya tu? Kau tak jumpa garam, tapi kau dapat masin. Cubalah kau sebut dulu. Cuba. Aku nak tahu kepahaman kau ni. Cuba. Jangan kau jumpa garamnya, jangan kau tengok garamnya, tapi kau dapat masin. Kau ni paham ke tidak? Kau tahu tak caranya? Macam mana kau tahu tak caranya? Dapat tak kau? Masin tu ada pada diri. Masin tu memang dia ada pada diri. Apa perlu digeram-geram lagi? Apa perlu mandi lagi? Tu tengok. Jadi kaedahnya macam mana? Jangan dirasa. Jangan dirasa-rasa. Kalau dirasa binasa. Binasalah rasa. Tak sia-sialah kau murid. Cantik betul. Tapi tolong ceritakan dulu macam mana tak pegang garam boleh dapat masin tu lah. Itu perkara rasa tadi tu. Sekarang macam mana caranya garam kau tak jumpa kau boleh dapat masin? Cuba. Sedangkan aku belum jumpa caranya tu. Saya pun belum. Aku tengah cari juga ni dulu. Sebab pahamnya kalau nyata tu tak boleh dihilang-hilangkan. Dalam kedudukan yang tadi, itu tadi yang saya respon tadi dalam. Coba kau bagi tahu aku macam mana caranya. Kau tak jumpa masin, kau dapat masin. Kau tak jumpa garam. Tak jumpa garam, tapi dapat tolong masin. Dulu. Tolong kau ceritakan dulu. Coba. Tak dapat lagi lah yang. Tak dapat guru, dapat rasa. Begitu guru. Dapat guru. Sebenarnya guru memiliki rasa, maka dapatlah rasa manis. Itu enggak acil lah kalau acil. Itu tak acil lah. Ini dalam teki-teki nyata ni. Yang nyata gitu. Apa ada hubungannya jadikanlah dirimu cahaya guru atau jadikanlah dirimu garam? Nah, dengar sini. Ini mau dapat, mau paham, mau mengerti? Sudah, dengar elok-elok ya. Dengar. Bagaimana kau mau mendapatkan matahari itu yang kau tak berjumpa cahaya? Bagaimana kau mendapatkan masin itu kau tak jumpa garam?
Sama kan? Dengar sini elok-elok. Ulang, ya. Bagaimana caranya kau dapatkan cahaya yang kau tak jumpa matahari? Sama kan? Bagaimana kau tak jumpa garam tapi kau dapat masin? Bagaimana kau tak jumpa matahari, kau boleh dapatkan cahaya? Nampak macam pelik kan? Nah, bagaimana tu? Tak paham juga? Nah, itu. Hanya cahaya. Sampainya cahaya itu kepada kau, itu kau dapat. Mengerti? Nah, caranya tadi menjawab masin itu tadi, tanpa mendapatkan garam itu macam mana cara jawabnya? Dapatkan garam itu. Nyata masin itu kepada kau, itulah kau mendapatkan garam. Enggak paham tak? Masin itu nyata kepada kau, besertalah dengan garam. Karena masin dan garam tak pernah. Sudah paham nih? Paham ini? Nah, dengar sih. Dengar yang mulia. Dengar yang mulia. Ya. Dapatkan garam itu apabila masin itu sudah nyata kepada kau. Kalau masin itu sudah nyata kepada kau, maka garam itu beserta tak? Tak perlu lagi kan kau cari garam? Tak perlu. Nak dapatkan matahari itu sampai cahaya itu kepada kau. Itu kau mendapatkan matahari. Tak payah lagi kau cari-cari matahari. Tak ngerti juga? Tak paham ya? Paham yang mulia. Jadi sudah terjawab. Tak perlu lagi kau cari garam apabila masin itu sudah ada kepada kau. Ya. Maknanya tak perlu lagi kau jumpa garam, masin sudah nyata kepada kau. Bila masin sudah nyata kepada kau, perlukah kau mencari garam lagi? Sudah jawabnya, sudah terjawab, sudah paham. Kalau dapatkanlah itu proses, kalau jadilah itu tanpa proses. Aku itu kan sudah tidak berproses. Kalau akuilah itu berproses, itu pengakuan. Mengakui itu proses. Mengaku itu tidak proses. Makan itu tidak proses. Memakan itu proses. Jadi itu dia tanpa proses. Proses lah. Dari mulai awal. Itu proses. Bermula itu tidak proses. Awal itu tidak proses. Berawal itu proses. Kalau berproses itu rusak. Dia berjalan. Dia dalam perjalanan. Banyak gangguan itu. Banyak ujian. Berjalan, itu kau nggak akan pernah sampai itu. Karena setan itu mengiringi perjalanan kau. Jadi apabila kau berjalan, itu kau minta diganggu, kau minta diuji. Apabila kau mengatakan kau berjalan, makanya nggak sampai-sampai. Karena setan itu lebih cepat dari kau. Itulah makanya di surah Abasa itu, maka hendaklah kau sentiasa mensucikan diri. Karena setan itu beserta. Kan jelas di surah Abasa. Memperhatikan makanan itu suci lah tuh. Apalagi mau kau tengok-tengok makanan tak suci juga kau kalau kau tengok-tengok aja. Karena setan itu tidak pernah berhenti. Tidak pernah berhenti. Selagi kau dalam perjalanan, kau tetap diganggu. Itulah bahasa 24 itu. 2 itu kan beserta. 4 kan kita ini sempurna. Itu makanya Abasa 24. Di mana wujudnya? Al-Baqarah 222. Itu makanya setan itu 168 jam beserta dia. Dari usia kau itu sampai kau dari mula kau dizahirkan. Sehingga kau kembali Esa. Kembali kau, diri kau, asma kau itu suci, apal kau suci, itu dia beserta. Makanya 24 wujudnya 222. Jadi 24 itulah 24 jam kau beserta dengan setan itu. 160 jam itu kau sentiasa diganggu. Nah, bagaimana caranya? Bukalah 168. Al-Baqarah 168. Itu makanya kau diperintahkan sentiasa bersih, sentiasa suci.
Maka dikatakan di situ, makanlah kau yang baik-baik. Maksud makan yang baik-baik itu bersihlah. Dia tidak main di bumi lagi. Tidak di bumi, tidak di langit. Enggak juga. Yang diantaranya itu setan lah. Di tengah-tengah dia. Baik tidak, buruk pun tidak. Itulah setan. Yuwaswisu fi sudurin nas. Beginilah belajar mengaji. Kau angguk-angguk aja, kau paham tidak? Bisikan setan. Kalau kau dalam keadaan was-was itu, disitulah kau dibisiki setan itu. Ingatlah tadi yang 168 jam tadi itu. Kau beserta dengan setan. Beserta dengan setan. Apabila kau dalam perjalanan, mesti setan ikut di situ. Karena 168 jam tadi itu. Nah iya. Dari mulai kau lahir, dari mulai kau beranak, sampai di penghujung. Tidak ada. Nah itu makanya 168 Al-Baqarah. Itu. Bukalah 168 ini. Al-Baqarah ayat 168. Konteksnya Abasa 24. Kenapa 24 jam itu kau diganggu setan? Pamungkasnya itu. Menghantam dia itu. Itulah Abasa 24 itu. Makanya kau sentiasa memperhatikan, maka tiadalah setan beserta. Datang lagi dia, Al-Baqarah 168. Datang lagi dia, At-Taubah 103. Datang lagi dia, Fusilat 54. Datang lagi dia, nantilah. Mau semua dibuka? Ada lagi. Enak kali kau. Ada lagi, At-Tariq ayat 4. Masuk lagi dia. Alif Lam Mim ini. Aku dalil Muhammad. Aku penyata Muhammad. Itu alif lam mim. Masih diganggu juga. Sedangkan Nabi masih diganggu. Setan ini enggak diganggu lagi. Enggak diganggu setan, kau pula yang ganggu setan. Kau bilang auzubillahi minasyaitonir rajim. Enggak ganggu setan kan? Aku diam pun kau ganggu juga, kata dia. Cobalah. Auzubillahi minasyaitonir. Kau usik dia. Aku dah diam, kau katakan nurajim dia. Kau kalau lagi tidur, lagi diam-diam, dikatain orang kau begitu, marah kau ke tidak? Jadi yang buat setan ganggu kau itu siapa? Kau sendiri kan? Auzubillahi minasyaitonir. Apalagi si Ajit. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahummanillahim. Ana unta alaihim. Mampus. Kalau si Dimas masih lurus dia bacanya. Kalau adiknya tunggal langgang. Tak kemana-mana begini. Malaikat pun tanya, ini yang baca siapa nih? Dalam Al-Quran tak begitu bunyinya. Mana pula boleh pergi setan itu? Dia bunyi, mana boleh diusir dengan bunyi. Tidak akan pernah dia itu keluar dari diri kau itu. Kalau kau tidak suci, dia tidak mau. Tetap dia beserta. Bayangkan 168 jam. Itu pun masih diganggu juga. Loh, sekarang begini. Setan suka tidak sama yang suci? Enggak mau. Kan diganggu juga kau. Tidak setan ganggu kau, kau ganggu setan. Sama aja. Yang mulia, saya itu mau bertanya. Kalau saya tengok, saya kaji balik. 168 itu, dikata jam tadi. Saya bawa kepada bagi 24 jam. Datangnya 7. Apakah itu membawa 7 maksud? 7 hari? Usia kau lah. Itulah. Saya jadi kau dalam usia lu, kau dalam usia hidup dan kehidupan kau itu, setan itu beserta. Tengoklah ayat 168 itu, apa perintahnya? Apa bunyi Al-Baqarah 168 itu? Bacalah dulu. Wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi, yang halal lagi baik. Janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan. Kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh yang terang nyata bagi kamu. Apa yang kuajarkan sama kau selama ini? Bersih, suci, makan yang bersih, makan yang halal. Apa makna Abasa 24 itu? Bersih, suci. Barulah nyata Fusilat 54 itu. Ingatlah, sesungguhnya mereka
ya, yang kufur, ingkar, senantiasa berada dalam keadaan syak, ragu-ragu tentang pertemuan dengan Tuhan mereka. Ingatlah, sesungguhnya Allah Maha meliputi pengetahuannya akan tiap-tiap sesuatu. Fusilat 54. Barulah nyata At-Tariq ayat 4 itu. Tiada sesuatu diri jua pun melainkan ada malaikat yang menjaga keadaannya serta menyimpan catatan mengenai segala bawaannya. Boleh binasa ke? Boleh binasa ke? Tak boleh lah sebab dijaga. Masuk ke neraka ke? Tidaklah. Boleh datang malaikat cabut nyawa kau ke? Mana boleh, sudah dijaga. Jadi apa yang kuajarkan sama kau ni, ada tak keluar dari Al-Quran? Tak ada. Menuju kepada salah. Itulah. Kalau kesucian proses, suci tidak proses. Ya, surah Abasa 24 itu proses. Proses lah. Cobalah kau ingat, yang ku sampaikan, yang ku ajarkan sama kau ni apa? Coba teliti baik-baik, pahami baik-baik. Ada tak keluar daripada Al-Quran ini? Ada tak yang ku ajarkan sama kau ni bertolak belakang dengan Al-Quran? Nyata kan? Semua ada yang Abasa surah 80 ayat 24. Kalaulah ia tidak memikirkan asal dan kesudahan dirinya, maka hendaklah manusia melihat kepada makanannya. Bagaimana kami pentadbir membawa kepada sulah ku sampaikan di awal, ku sampaikan mula-mula sekali. Jadikanlah diri kau dulu manusia sebenar-benar manusia. Apabila kau langkah, kau langgar, aku tak boleh menerima kau sebagai murid. Karena kau tidak berproses menuju kebersihan kesucian. Ketika kau melampauinya, ketika kau sudah melaksanakannya, ingatlah ada 168. Al-Baqarah 168. Apabila kau masih juga tak mau bersih, tak mau suci, laksanakan At-Taubah 103. Untuk mendapatkan cahaya itu. Bukan lagi langsung, kau tidak akan pernah dapat kalau tak ku bagi kepada diri pati. Tidak boleh kau dapatkan cermin itu kalau kau tak bersih. Bersih ini mau belajar. Paham diri Suci pati. ini mau belajar. Kau tidak akan pernah dapat cermin itu. Paham. Aku ni cermin. Jadi kalau kau mau lihat diri kau, aku. Kalau kau mau tahu diri kau, aku. Mesti kau lihatlah aku baru kau tahu diri kau. Di situlah aku katakan aku ni cermin. Cermin itulah saksi. Bolehkah kau bercermin dengan diri kau sendiri? Bolehkah kau lihat diri kau sendiri? Bolehkah kau berkata-kata dengan diri kau sendiri? Bolehkah kau membuat pengakuan diri kau sendiri? Ingatlah perkara garang. Pernah tak kau dengar orang gila cakap dia gila? Pernah ke tidak? Tak. Itu. Mana ada setan mengaku setan, cik? Ya. Terhentikan. Cobalah kau tanya dengan bini kau. Kau tanyalah dengan bini kau. Kau cakaplah dengan dia. Kau ni bini aku ke tidak? Coba cakap. Kena pelepah. 262 merujuk kepada 168. 168 merujuk kepada 53. 53 maka 63 penyempurnanya. Disitulah kedudukan syirullah raibullah. Itulah kedudukan kau pada masa ini. Cuba kau buka di surah Al-Baqarah 63. Rahasianya di surah Al-Baqarah 36. Ya jemaah sekalian ya, mari sama-sama ya. Itu dia tadi kita bermula dengan Al-Baqarah 63. Dan ingatlah, ketika kami mengambil perjanjian setia kamu, semasa kami angkatkan gunung Tursina di atas kamu, sambil kami berfirman, terimalah Taurat yang telah kami berikan kepada kamu, serta amalkanlah dengan bersungguh-sungguh. Dan ingatlah, ya ini jangan lupa apa yang tersebut di dalamnya, supaya kamu bertakwa. Itu Al-Baqarah 63. Yang kita akan terus ke Al-Baqarah 36. Baik jemaah sekalian, ini dia Al-Baqarah 36. Setelah itu, maka syaitan menggelincirkan mereka berdua dari syurga itu dan menyebabkan mereka dikeluarkan dari nikmat yang mereka telah berada di dalamnya. Dan kami berfirman, turunlah kamu. Bahagian
dari kamu menjadi musuh kepada sebahagian yang lain. Dan bagi kamu semua disediakan tempat kediaman di bumi serta mendapatkan kesenangan hingga ke suatu masa. Suatu masa. Al-Baqarah 168. Wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik. Dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan. Kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh yang terang nyata bagi kamu. Buka surat Al-Baqarah 62. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasara, yaitu Nasrani, dan orang-orang Sabian, sesiapa di antara mereka itu beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhirat serta beramal saleh, maka bagi mereka pahala balasannya di sisi Tuhan mereka. Dan tidak ada kebimbangan ini dari berlakunya kejadian yang tidak baik kepada mereka, dan mereka pula tidak akan berduka cita. Al-Baqarah ayat 62. Salah rahasia bab kesucian itu bab apa tu? Itulah dia, ya, bab menuju kepada keselamatan. Itulah dia, ya, yang dikatakan Al-Quran tadi, jemaah. Rahasia, ya, Al-Quran, ilmu Al-Quran, rahasia bab Al-Quran. Itu Al-Quran tak rahasia ke tidak? Al-Quran itu rahasia ke tidak? Al-Quran sudah tidak rahasia apabila sudah berbunyi. Apa yang rahasia lagi? Jadi kalau risalah, ilmu, rahasia, bab suci itu bab apa tu? Hah? Bab Al-Quran lah yang mulia. Dalam kedudukan faham yang telah diberikan, faham yang telah disampaikan, penjelasan yang telah disampaikan. Ambil bab makrifat. Di makrifat tak ada yang begini. Sabar katanya. Mas suci suka kepada diri makrifat. Tak ada, tak disebut. Tak ada pun terkeluar ataupun kita mendengar kalam-kalam seumpama itu. Itu risalah bab kesucian ada kepada engkau, maka kau sentiasa dipersaksikan bersih suci. 2. Zahir batiniah, kezahiran kau maulid Muhammad. Kau dijadikan dalam 6 masa. Kau dibentuk, kau dinyatakan dalam 6 masa. Pada masa yang ke-7 kau sempurna. 6 masa diri kau belum sempurna. 2. Zahir dan batin menyertai diri engkau itu. 62. 7. 62. 7. Aku beserta. Aku di hadapan. Awal. Aku di akhir. 7. Beserta dengan aku. 8. 2. 4. Siddiq, amanah, tablik, fatonah. 24 surah Abasa. 68 Al-Baqarah. Maka sertailah, tunaikanlah nyatanya, berkahnya daripada rukun Islam sempurna kepada diri kau. Risalah bab kesucian. Sempurna masa kesempurnaan, laksanakanlah pembentuk, penyata diri zahir kau. Maka aku sedia bersaksi kepada diri kau itu atas zahirnya Muhammad pada diri kau itu, bersih sucinya dirimu itu. Maka Muhammad esa kepada kau. At-Taubah 103 itu penyata dirimu, penyuci dirimu. Maka doaku beserta kepada kau. Lagi bagus sempena Rabiul Awal ni, sembelih kambing lagi bagus. Engkau tahu siapa yang sembelih kambing masa Nabi beranak? Engkau tahu tak? Yang sembelih kambing banyak-banyak tu semasa Nabi beranak tu, engkau tahu siapa? Jadi kalau kau buat macam tu, yang kau ikut tu siapa? Itulah dia. Si Lahab dengan si Jahal ke apa gitu. Assalamu alayka ya Rasulullah.